ndifuna ndikudziwitseni kuti commission zibwera masano kuti ndiyotandalira kuyang'ana zosalira zachisankho cha 16 Septemba. Commission ikufunisisa kuti malize zonse nthawi yake kuti ngati zingatheke owina pachisankho chimenechi alengezedwe mawa masana wina kungatheke kuti cha matoko usiku kwambiri national dance center makhala 24 hours nolulampikidwa kukhala tabweranso ndithu pakanema otsogola ine ndi Moses magawanenza ngayo Palace Chizombe tinena kuti Malawi ndithu tinalonjeza kuti tiapatsire zotsatira zimene zichitika tsiku la lero. Yes. Koma mwina pang'ono chabe give us a picture before tisanapasira nzathu ku BICC. Timembekeza ndithu monga mayi anabwera mtani manja komanso bonge wenu MEC imakhala ndithu ndi misonkhano ya atolankhani kodi chita update kuti kodi pakadali pano zotsatira uziyendetsa motani monga dzulo tinaonera kuti yaya anafikanso ndikuti panga update kuti makhonsolo okwanira ndithu 11 ndikuvomereza zotsatira zochokera makhonsolo ameneyo kuti ndizotsimikizika ndikuziperekanso ndithu kwa atolankhani komanso kwa mtundu wa Malawi. Chimodzimozero timembekeza kuti mwina amene mati 9 o'clock mayi anabwera mtani manja akhala akubwera kuti fotokozeranso ndithu tsatanetsatane wa zimene ndithu iwo ali nazo. Komano timamvesedwa ndi anzathu kuchokera kumweko kuti yayi zikuoneka zoti lero msonkhano wa atolankhani umenewu sukhalapo sukhalapo komano iwo ndithu abwere mawa ndithu ndimene akhale ndi msonkhano umenewu wa atolankhani komanso kufotokoza kuti mwina zina zotsimikiza zina ndi zina komanso mwina notipatsa zolengezanso ndithu zina ndi zina zimene ngati dziko pakadali pano wina aliyense khutu lake likunyerenyetsa kufuna kuti amve. Very true. Mawa ndi pamene ndithu bunge la MEC likhale lofotokoza masana tamvetsedwa kuti nthawi yake ndi ya 2 o'clock koma nzathu amene ali ku BICC amene ali nzonse amene akhoza kutifotokozera bwinobwino. Ndipo Malawi chidwi chathu njakuti masiku okwana 8 amene ndithu MEC imakhala nawo akutha mawa chifukwa chake tsiku la lero aliyense anali nchidwi kuti kapena mwina akhale akulengeza zotsatira za mtsogoleri lero kapena mwina atangotipatsira makhonsolo amene anatsalira koma zonse zikuoneka kuti mawa pamene bunge la MEC lingathe kutiyankhula. So ife ngati Luntha Television tiakumbuse Amalawi tisanapereke ku BICC ma platform amene tikupezeka ndithu pa Luntha TV on Kriye maka channel number 007 mauza neighbor ndithu kuti mawa osasemphana nayo. Tiliso pa Go TV channel number 807 komanso Zook channel number 51 Azam tili pa channel number 386 osewalaso pa Top Star tili pa channel number 474 komanso pa Starsat 474 Star Times 474 osewalanso tili pa mobile apps Luntha TV and Kanema Online. Tiliso pa social media pa Facebook page mungochita search Luntha Television and YouTube channel. Pamene bonde kuti ifeyo muzititsatira bwinobwino mawali ndi kuti kukhale kuti kutsatira kwa nano nkulankhula motero. Kutsatira kwa nano faza khazori zikukwangulika msizi. Muchitira kuti ayi phwando linalipo anthu lwajaija kena gari makazo rino kuangula phwando likutha aliyense abalalike azinka onyama makontena ndizodya zotsala kuphwandoko kuti azinka nazo ena oti mwina makontena sana nyamule amachoka opandanso ndithu akunyamula makontena awo komano tatsimikizira Malawi kuti mawa tibwerenso pano ndithu ndikuwatsimikizira komanso kuwapatsira tsatane komanso mndandanda wa zimene zikhale zochitika kumeneko ku BICC kumene ndithu kuli ku National Talent Center. Ndiye nzanga pamene timadikirirabe kumeneko tinamva zina ndi zina kuti ayi kukhala ngati kuti zikuchedwa choncho amwina pali zina zothamangathamanga zochitika timaona ndithu kuti patuluka chikalata chimene chikusonyesa zokuti chipani cha MCP makamaka chimafuna ndithu kuti chikatenge chiletso koti kuti mwina
zotsatira zotsimikizika bungwe la MEC lisabwere kuzanena zotsatira ndithu zazisankho zimenezi komano zikuoneka zokuti zimenezo zakanidwa komano aloledwa kuti atha ndithu kupita kumeneko ku khoti ndi kukapereka madandaulo awo pa zimene akuona zokuti mwina MEC sinakwanitse ndithu kuchita bwino kufotokoza ndithu ndi kumeneko kumene ifenso tamvetsedwa ndiye kuti tapasira nzathu ku BICC ndipo Fales ndine pano ndiye kuti tsopano tilole kuti anzathu agwire ntchito m'malo mwa ife ndithudi tiyamike kwambiri yamikani yambo amene ali pamakina tsopano ku BICC kuli Patrick Pupa komanso ndithu kuli nzathu Emmanuel Chiwocha usewala Sam Kalimba komanso technical team yathu kumeneko achina Hobson Kambeta usewalanso ndithu Gerard Katsonga. Over to you, ladies and gentlemen, that side. Aridigire se Grassimo ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu amene ndithu ndi Sam Kalimba. Muna Sam landena mnawe. Tokoza kwambiri koma mmodzi mwa alankhani sata akuluakulu. Akuluakulu ndi amene akudikirira zotsatira. Chabwino. All right, sure. Ine ndi Sam Kalimba zona aditikulandireni madzulo ano kuno ku BICC National Talent Center ndithu Patrick. Mwina tukamba kuti each and every day tikumapasa ndithu update Malawi. Komano nkhani imene tabwera nayo pano ndi nkhani imene tinene kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lepheresa ndithu kuchititsa msonkhano wa nkhani umene ndithu umene ukhalepo usiku wa lero pamene ndithu Amalawi ali nchidwi kufuna kudziwa kuti kodi chipande chimenechi watenga ndani. Mwina tafotokoza mwina tikomanso kungouza Malawi kuti mwina inali nthawi falitsa nkhani kuchokera ku bungwe la MEC amalengeza ndithu kuti ayi msonkhano ulephereka. Mwina Amalawi achita ndabwanji nkhani imeneyi. Ndi zonadi kuti mmene munali mchipinda muno anthu amene anali mchipinda muno kudikilira ndithu zimene timayembekezera ndi chimodzi mwa zimenezi kuti mwina anena kuti salengeza lero kapena anena kuti alengeza lero poyambirira kwenikweni sanalowe mchipinda chino kuti mwina chipani cha MCP ali mabwalo a milandu kusakasaka kuti yayi bwanji musaulutse msanga so timayembekeza kuti mwina tiyankhidwa ndithu zimenezi kuti sitiulutsa kana tiulutsa komabe zimene anena ndizonena kuti chifukwa chake sichikukisa naso ndi zakukhoti ayi koma kuti pali zotsatira za maboma ena zimene akuziunikabe kuti amalizitse choncho tikhoza kuona kuti dzulo lija anaulutsa ndithu kantunda kakatali ma council 11 onetsa kuti I think lero zikhoza kutheka kuti maboma onse 12 akhoza kuamaliza amene atsala koma zotsatira zake zimenezi kuti anena kuti maboma 12 amenewo pali ena amene atsalira kuti amalizitse ndiye kuti mwina afuna kuti tisaiwale kuti anayamba kulengeza zotsatira za maboma anayi 4 kenako anabwera 5 kenako 5 ndi dzulo limene tinaziona 11 kumbali inabe ndi mina kugwirira ntchito ndi zosadabwitsa kuti mwina 12 yawakanikadi kumaliza zikhoza kuthekaso zimenezozo so tikhoza kutero kuti zimene alengeza iwo ndi zimene tikumazitenga kuti ndeza official so officially ndiye kuti zawatsalira koma ukhoza kuona mmene zotsatira za maboma 24 amene alengezedwa kuti kodi distance yatsala yotani kuti tipeze wina ndiyochepa kwambiri ndiye kuti atangolengeza monyotsola zipezeka kuti wowina wadziwika koma mwina kulepheretsa kwa zotsatira zotsimikizika zikupereka chithunzi chotani ku mtundu wa Malawi. It's all over aliyense ndithu akuzindikira bwino kuti tinavota anthu 4 million around that figure 4 million thereabout and pa 4 million kuti zotsatira za maboma 24 makanso 24 ndiye kuti Peter Muthalika akupeza mavoti oyandikira 2.5 which is over half koma nkhani imene yatsala ndiyo kuti 50 plus 1 ichayo ikwana bwanji so you can see kuti pamenepo achakwera ndi 1.6 kuti afikile kungomuyandikira amene akutsogola akuyenera kukhala ndi mavoti about 1 million or 900 which is a tall order pamene zikumveka kuti masamu akapangidwa amene akutsogolawa kuti afike pa 50 plus 1
pakungosowekera mavoti 200 so ndiochepa kwambiri onena kuti mina ndi council imodzi yokha kungotenga stronghold yake yodziwikiratu kuti ndi stronghold wachita bwino kutengera ndi official results zimene takhati kulengeza. For example kungotenga ngati mangochi imene ndithu unofficial ikuonetsa 205,000 ndetu already munthu wadutsa kale ndiye kuti sitingadikirirenso china chilichonse chifukwa 50+1 akhati waifika kale and therefore amalawi ndiye naonse akhala akupanga no react kutengera ndi mmene iwo aonera okondwa akondwa odandaula azidandaula ndiye kuti ma results ena ajawo adzavutano kuti tidzawadikirire ifukwa padzakhalwebeponso news you know. So I think there is sense kwa ine kunena kuti tidikire amalize zonse angobwere pakamodzi final tingodziwiratu kuti watenga chinthu chinduchi. Kumbukirani kuti malingana ndi bungwe la Malawi Electoral Commission pakati pano ndithu Professor Arthur Peter Muthalika kuchokera ku chipani cha DPP ndi amene akutsogola ndithu pa chisankho chimene dziko la Malawi linachititsa pa 16 September 2025. Kwa mwina Sam tinauza Malawi kuti mchipinda muno munasinthika ndithu kavalidwe kake. Yes. Munali tinena kuti munali chikoka chimene amalawi ndithu ambiri anali nchiyembekezo kuti lero zikuthapo basi. Lero anthu amadzatsegera. Lero linali tsiku ndithu lotsekera. Kadakhala sikulu ndeti temu imathalera. Kuti tatsekera basi amene amakanganacha pachatilitiyana ngati ife masaizi athu tikumana potsekera. Linali lero. Ifo anthu anavala dizi kuti masiku enawo amavala zoti I think ntchito yake ndi yamanyo dete so tikati kulimbana kuona majeni mapala wasiyani so sumapanga zinthu zoti mjacket koma lero tikamba za mamonitor and mamonitor amene atsala kwambiri mchipinda muno ndiye kuti ndazipani ziwiri zimenezi koma no lero madzulo ano tinaona kwambiri mamonitor achipani cha DPP koma sanabweranso modzi akhanganiso lapanga monitor china chilichonse chifukwa zonse apanga transfer amene atsalira ndi makomishona MEC kuunikira tsopano ndiye kuti ntchito yawo yonse iwo amaliza ndiye amakonzekera ndi imene tagwirira ntchito ndi imene ndapangira tale mwatokha I think tili pabwino tikavale masuti ndiye naona masuti a blue ndithu analipo mwina popita ndithu ndi program ineyi tamumva Sangwani Mafulidwa ofotokoza kuti msonkhano wankhanwe ukhalapo mawa kuyambira nthawi ya 2 tiyembekezerenji pamene tikamba kuti kufika mawa ndiye kuti masiku kwana 8 atha pamene bungwe la MEC likuyenera kutulutsa ndithu zotsatira zotsimikizika za mtsogoleri wa dziko lino. Mawa tiyembekezerenji. Very tricky in the sense kuti MEC yagwira ntchito yake mofuna kukwaniritsa lamulo losungaso masiku 8 komano on the final day according to malamulo akufuna kubweretsa chigamulo kapena kuulutsa kutipatsira kuti zotsatira ndizi alibenso chance iliyonse ya MEC akumaliza mawa akamati 2 o'clock alibenso nthawi yoti akhoza kumanenanso kuti mutidikirebe zasiyana ndi kuti akanalengeza kuti atsala masiku 5 kuti abwera china chilichonse akhoza maneno okhet panga koma tsiku ili ine chiyembekezo changa ndionena kuti MEC afuna kungobwera ndi final whistle kuyimba mpira watha ndi zimene ndikuyembekezera komano ndikudziwa kuti mu mpira umenewu mwatsala matimu awiri amene akumenya finals MCP ndi DPP ndipo zimene akukonza MCP aliyense akudziwa zili pa mbalanganda monga mmene zikuchitikira kuno palibe chimene chikubisika yayo so ndikuyembekezerabe kuti ndimphekesera zimene tinamva tikhale tikupeza ndeti kumawa kuti tikhale mwina tikumamva ma press briefing ena akutipatsira kuti mwina achitapo chani nanga ayankhidwa bwanji so I don't expect kuti koti nalilo anyway izipoti ndizakukoti sitima tisaziye koma mwina tinene kuti zimene so zapanga affect kuti mwina bunge la MEC lisalengeze chifukwa taona kuti andithu MCP yakhale kuthamanga zili pambalanganda pamene popo zikhoza kutheka kuti zapanga affect somehow kungoganizira chabe zikhoza kutheka kuti atawerengera mavoti kuti wina wafika 50+1 malamulo akwalola ndithu kulengeza kuti wawina koma mwina chifukwa choti amvadi kuti mwina akuthamanga izi afuna kuti agwiriretu china chilichonse chifukwa ambiri akudabwa kuti MEC yatenga nthawi kwambiri chonchi bwanji koma tisayiwale tikuchokera ku 2019 mavoti amene anakanidwa bwalo la milandu linadzudzula kwambiri MEC munalakwitsa izi sono iwowa akugwira ntchito to the letter kuti
atati ayitanidwa kubwalo la milandu asakachite somanyazi ayi azikakhala kuti zinthu ali nazo chifukwa imene kuti pamavoti amene ma council 12 amene atsala they would rather do a diligent work ndicho linga choti kwina kuli konse asakhale questionable aziti akafusa azitha kunena ndichi that's how I would put it. Chabwino mwina taonanso kuti mtsogoleri wa chipani cha PDP iwo ndi akondwani Nankhumwa nonso ndithu atulutsa chikalata chowapanga ndithu chowafunira zabwino zonse Professor Arthur Mutharika zikutanthauza chiyani koma ine ndinazaona china khangati analemba ndi vice president amene ali ngati second vice president kuti ndi amene walemba so I don't know kwabwera ina yoti walemba no yekha mwini wake okay kwambiri unali mpikisano wovuta umene mongoona chabe anthu amakamba kuti mukuchita chani inu anthu akumwera pamene mulipo anthu 8 mukupikisana koma nonse mugawana mavoti zachiti kuti mavoti asanagawanidwe yayi so ngati Nankhumwa akubwera kupanga congratulate that is now ndi umunthu komanso maturity koma other than that kudziperekaso kuti I think I'm available patakhala kuti mwina mufuna tigwirire limodzi mwina nkutheka kwa pandale palibepo mdani whatever happened atataziphatikize zikhozo zapeza kuti mwina ndi strategy imene yathandizira kuti mwina apeze chonje chifukwa you actually don't know panopa anthu akuvutika kwambiri kuganiza kuti kodi how come kuti DPP ipange score like this in all the districts in all the councils you know so kuti ndi chane chimene mwina IMCB sadachite kuti awa apeza kwambiri kapena awa apanga chane kozoona so even campaign sadapange literally sanapange koma apeza kuti awi you know so those things you never know mwina behind Nankhumwa also aswerabe mbali yawo so tione kuti boma litabwerera likhala lotani koma that's it Chabwino mwina tikambe kuti amati akuluakulu ndi ndambo mozimira moto lero taonanso ndithu mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bagiri Munozi wapempha ndithu mtsogoleri wa chipani cha MCP kuti akuyenera kuvomereza chifukwa dziko la Malawi pakale pano ndithu malinga ndi ma unofficial results komanso official results Professor Arthur Mutharika ndi amene akutsogola Abagiri apempha chakwera kuti angovomereza ungaphere mphongo motani pankhani ngati yeah I think ndizovomerezeka mbali zonse ziwiri amuluzi kuyankhulapo choncho kuti tangovomerezana komabe pambali ino kuzozitenga ngati nkhani yonena kuti agogo aka mwana akukauza wina kuti ayiwe vomera kuti mwana mdzukulu wanga iwa kumenya you see somehow so inebe ndikumayima ponena kuti awo MCB democratically asiyeni first kuti akulakwitsana chilichonse ayi zili m'malamulo a dziko kona kuti if you're not happy yes you can go ukadandaula kwina kulikonse so sungavomere nsanga because tisaiwale kuliso ijayo MCB ndi institution payokha apart from kuti ndi institution imene imalamulira boma komano nakonso kuli mavuto akuyeneranso kusolva mavuto awo now how do they come their camp kuti camp yawo ijayo ifikepo kuti yavomera kuti this is true as a leader I think he still needs to fight because this is his final kutenga ndi constitution yawo sanga imeso pachisankho ina chilichonse wamaliza choncho and then mwina kampu yawo ikhale kuwadabwa he has got two fronts to fight front ngati iyi imene walengeza wapempha amuluzi yes nzomveka komanso kuli front ina imene ikukana so how do I lead that so that question again has to be answered by the same man the palika chizungu kicks off the dying horse this and that you can't ignore that at the end of the day we still say kuti Malawi is one nation Malawi ndi mudzi umodzi tonse ndife pachibale we need our Malawi the peace and those guys know even the MCB camp the MCB camp knows kuti we need the peace that is here and kuvomera sikukhalanso kwa chilendo remember ma election ametakhala nawo mbuyomo amayi Joyce Banda sadavomere she just flew kukapuma even apita Mutharika sadavomere yes so it's our culture we don't accept we actually don't accept losing we don't accept losing so we force them to accept so ndimezilimo ukoko kungothandizira chabe tavomerani komabe
yeah kuwapatsa mpata amalero kuti olira sumamukira pagama. This may be how they are crying. Then they have to cry, because if you don't cry, you need to release the pressure. It's a big pressure actually. Getting out of government isn't easy. It isn't easy. Let's accept that. Chapo mwina Sam umalize motani pamene tukamba kuti andithu Amalawi anali nchembekezo ufuna ndithu kumva zotsatira komano ndi mmene zakhalikiramo ndi kuti tidikire mawa Amalawi be akuyenera kudikira mawa chifukwa kunja kukuchitika zambiri. Anthu ambiri ndithu sakugona, anthu ambiri akulingalira business zikuyenda zambiri sizikutheka. Uthenga kondotani kutundwa Malawi pamene tukamba kuti andithu Amalawi akuyenera kudikirabe kufikira mawa pamene adzamva ndithu zotsatira zotsimikizika kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Gona nkhope sali kutali ndi mawa lomwe lero ndi mawa lomwe tiye olo panopa atayenda kuti munthu akundipatsa ndalama say 1000 kwacha ndilowera nayo kuti mashopu ndotseka. Alright? So ndi chimodzimodzi kuti I have to wait. Munthu atandiuza kuti ndikupatsa iyi mawa, I better wait ndilandire mawalo ndikayigwiritse ntchito, because what I'll do is I'll just keep. It's similar situation tentivomere akutatiuza mawa koma monga ndinanenera kale ine ndikuwapatsa mpata kwambiri MEC chifukwa chonena kuti kutengera ndi trend ya mmene amagwirira ntchito ma results mmene amatulutsira 4 5 then 11 ndekuti pa trend ipa palibepo 12 pamene kwatsala council 12 which is impossible to them kutengera ndi mmene amapangira ndekuti they were supposed to remain with one for tomorrow. Nde anena kuti kwa iwowo ndi mmene ndikuzionera ine anena kuti let's wait until we solve the last one, combine, we bring you the national results. So keep calm. For those who want to rush into celebrating, wait, because zabezota kulengeza ukanikana kusangalala, you know. So let's hold the celebration and also amene mwina akudandaula, hold it. You might win probably. Let's wait until tomorrow comes. Chapo ndikuthokoza kwambiri Sam. Ndathokoza Patrick. Ameneyo ndi Sam Kalimba amene ndi mmodzi ndithu mwa atolankhani mdziko muno amene tinali mmodzi ndithu kuno ku National Talent Center mu mzinda wa Lilongwe ku BICC pamene bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza kuti andithu lero msonkhano wa atolankhani suchitika komanso kutsimikiza kuti andithu leroli kulibe kulengeza zotsatira zotsimikizika malingana nkuti andithu bungwe la MEC likuyena ndithu kulengeza zotsatira zotsimikizika zokhudza ndithu mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye malinga ndithu ndi Sangwani Mafulira amene ndi ofalitsa nkhani kuchokera ku bungwe la MEC walengeza kuti andithu msonkhano wa olemba nkhani uchitika ndithu mawa kuyambira nthawi ya 2 koloko masana kutsimikiza kuti andithu kufika mawa likhale tsiku la namba 8 pamene bungwe limene ndithu la MEC likhale kulengeza zotsatira zotsimikizika. Koma kungokumbutsana kuti andithu ndi mmene zikuyendera malinga ndithu ndi chisankho chimene bungwe la Malawi Electoral Commission linachititsa ndithu pa 16 September. Professor Arthur Peter Muthalika amene ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP ndi amene akutsogola ndithu pa mavoti amene adachitika ndithu mdziko muno. Unofficial komanso official results malinga ndithu ndi dashboard yatunso imene sokanema waloncha tikukupatsani komanso kuonetsani ndi mmene zikuyendera. Ine ndi Patrick Pupa ndikufuna nthawi yopambana president kuonera kanema waloncha makomanonse.